Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Eh, uh, sahabat keluarga muslim dan uh, pendengar radio Arisalah di manapun berada. Terkait dengan pertanyaan ini saya kira ada hubungannya dengan kepiralan. <laughs> kepiralan ada seorang uh, apa? Eh, uh, uh, akhwat begitu kan yang uh, apa namanya ini tidak jadi melakukan perlombaan musabakah tilawatil Qur'an karena salah satu dewan hakim menyuruh untuk membuka cadar kira itu mungkin yeah. juga salah satu dorongan begitu ya. Tapi terlepas apapun itu, ikhwatilillah, azza wa Allah taala wa iyyakum jamian uh, banyak dalil yang menerangkan masalah itu ya dan juga uh, empat madhab fikih yang terkenal di dunia ini juga uh, apa namanya ni uh, memberikan penjelasannya. Pertama kita jelaskan dulu. Al-Quran sangat jelas menyatakannya di dalam apa namanya ini, surah Al-Ahzab ayat yang ke-59. Saya kira kita tahu itu semua. kata Allah SWT, Ya ayuhan nabiyu, kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudhanina alihinna min jalabi bihin. Dalika adana ayyu'rafna falayu'dain wa kanallahu ghafura rahimah. Wahai Nabi, katakanlah kepada uh, azwajika istri-istrimu, wa banatika dan anak-anak wanitamu, wa nisa'il mu'minin dan istri-istri orang-orang beriman. Ya. Ayudni na alihin na minjala bibihin agar mereka ini menjulurkan pakaian mereka itu untuk menjulurkan pakaian mereka ke tubuh mereka agar mereka ini menjulurkan uh, apa namanya pakaian mereka ke tubuh mereka. Ya, dalikah ada ayyurafna hal itu lebih mudah untuk dikenali mereka fala yuudain maka mereka tidak akan diganggu wa kana allah ghafur rahim dan allah adalah maha pengampun lagi maha penyayang jadi ulama tafsir kalau kita lihat penjelasan mereka menunjukkan bahawa di antara yang harus ditutup itu adalah wajah wajah karena itu wajah bagian dari tubuh ini yang harus ditutupi nah uh, tentu ini uh, dikhilafkan oleh para ulama kita harus uh, apa namanya nih uh, menjelaskan itu kalau kita lihat pandangan uh, ulama madhab yang empat yang kita kenal madhab Hanafi, uh, Amaliqi, uh, Syafi'i dan Hambali, kalau kita lihat umpamanya uh, apa yang disampaikan oleh madhab Hanafi yang diwakili oleh Syekh Ashsharlan Balali mengatakan bahawa seluruh uh, apa namanya ini uh, tubuh wanita yang merdeka itu adalah aurat kecuali wajah dan telapak tangan. Ah itu yang diwakili oleh uh, Syekh Asharan Balali tadi dari kalangan Madhab Hanafi dan juga dari kalangan Madhab Maliki yang di, uh, apa, disampaikan oleh uh, Syekh Az Zarqani mengatakan begitu bahawa seluruh badan wanita itu aurat kecuali muka dan uh, telapak tangan. Itu pun mereka sampaikan kalau seandainya membuka uh, apa wajah dan telapak tangan itu menimbulkan fitnah itu wajib ditutup. Ah begitu. Kalau kita lihat pendapat Imam Syafi'i rahimahullah. Yang disampaikan oleh Syarwani umpamanya, Syekh Syarwani mengatakan bahawa uh, aurat wanita itu ada tiga keadaan, ada tiga apa namanya ini, ada tiga tipe ya, ada tiga keadaan. Bisa kita sampaikan. Yang pertama, kalau seandainya wanita itu berada di uh, solat dalam keadaan solat, maka seluruh badannya aurat kecuali hanya muka dan telapak tangan. Itu kalau dalam solat. Nah, kalau di luar salat dan dia berada di berada di hadapan laki-laki yang tidak mahram, ajnabi begitu, maka seluruh tubuhnya itu adalah aurat. Hatta wajah dan telapak tangan pun. Telapak tangan dan wajah pun termasuk aurat menurut kalangan mazhab Syafi'i. Tapi ketika wanita ini keadaan kedua, keadaan ketiga ketika wanita itu bersama dengan maharimnya, mahramnya, mahram-mahramnya ayahnya kah itu ya termasuk juga suami suaminya udah jelas lah kan begitu mungkin adik-adiknya kandungnya abang-abangnya begitu maka itu seperti aurat laki-laki artinya batasannya itu pusat sampai lutut boleh seperti itu, ini pandangan uh, apa namanya ini uh, madhab syafi'i Sekalipun kita katakan bahwa kalau kita adat orang timur biasanya itu lebih lebih ini kan adat ya adatnya itu kan tertutup. terlebih tertutup lagi begitu kan nah sedangkan uh, pendapat alimam uh, uh, hambali uh, beliau mengatakan bahwa seluruh apa namanya tubuh wanita itu yang merdeka itu aurat wajah dan telapak tangan juga termasuk aurat. Jadi intinya boleh kita simpulkan supaya kita tidak terlalu panjang dalam masalah ini, hukum cadar itu dia beredar antara sunnah dan wajib saja. Ah gitu ya. Jadi hukum cadar itu beredar di apa namanya ini antara wajib dan sunnah. Yeah. Ah, jadi, kalau dikatakan hukum cadar dalam Islam, ya di, di antara ulama ada yang mewajibkan, di antara ulama ada yang melihatnya sebagai sunnah saja. Begitu. Nah, kalau kita lihat sekarang ini, apakah memang e, fitnah kaum wanita dengan dia membuka wajah ini? Apakah besar apa tidak? Kalau kita lihat, besar, ah, besar sekali fitnahnya. Nah, begitu, kan? Oleh karena itu, e, saya condong sesungguhnya kepada pendapat yang... mewajibkan itu mewajibkan cadar ya sekalipun ya kita tentu bertoleransi dengan saudara-saudara kita yang melihatnya itu hanya sebatas sunnah artinya mereka tidak wanita-wanita mereka tidak menutup uh, muka dengan niqabnya dengan cadarnya enggak ada masalah selama memang bisa semuanya godul basor kan begitu karena laki-laki dan wanita kan diperintahkan oleh Allah dalam surah An-Nur untuk 30-nya untuk laki-laki 31-nya kan untuk wanita Nah, kan begitu. Jadi sama-sama menjaga. Dengan demikian kita katakan kalau hukum cadar itu ada yang mengatakan oh enggak itu budaya Arab itu tidak benar. Yang benar itu adalah bagian dari Islam beredar hukumnya antara wajib dan sunnah. Hmm. Wallah.